Perkenalkan, nama lengkap saya Harmoni Siwakaridung dengan NIM 1809014. Saya mahasiswa Prodi Keperawatan WK Bubak. Saya akan membuat video tutorial tentang cara batuk efektif yang benar. Jadi baik, kita akan langsung pada tahap yang pertama. Tahap yang pertama, tangan kiri di perut. Yang kedua, tangan kanan di dada. Jadi cara batuk efektif ini dibuat selama 2-3 kali. Jadi baik, saya akan memperagakan caranya seperti ini. Kali yang ketiga, sentak. Jadi baik, demikian itu merupakan cara batuk efektif yang benar. Teman-teman bisa mengikuti cara yang sudah saya lakukan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini atau menyimak. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman ataupun keluarga. Terima kasih.